Silence Ba, on jaaraama. On jaaraama de, ɗon e jam. Alhamdulillahi. Haray e talaata feƴƴuɗo ɗo, ñande 5 novembre 2024, élection waɗi Amérique ɗo. E kañum Donald Trump o laamitike, o woni lanɗo 46ɓo Amérique. Kanko wonno 45, o arti kadi ka 46. Jooni non, buy no maapi, no huli. Parce que buy contacti lan wano arduɓe ɗo Nicaragua, innugol ɓay o innino ɗo natta yimɓe ɓen. Jooni non, e haray onon hiɗon anndi fii système immigration leydi ndi. Donc, hono message marɗon ko yewton, e kadi en waɗa en ɗon kadi un peu en français pour, parce que il y a une forte communauté guinéenne ici. Il faut préciser, il y a beaucoup de gens qui sont inquiets du fait que Trump est revenu et il a dit qu'il va ramener les gens dès qu'il sera président. Aujourd'hui, il est président. Alors, qu'est-ce que vous pouvez dire à tous nos frères immigrants qui soient de l'Afrique de l'Ouest et surtout? Gasiya, haray a jaaraama, miɗo salmina kala heɗotooɗo en ɗo. Haray ko non hinaa wonde ko arɓe ɓen tun huli. Hay yimɓe leydi ndin no huli situation ji fewndiɗi ɗin, parce que mo kambande hari hay laaminooɓe ɓen. Donc, hinaa wonde ko enen tun, haray kadi mi innataa yimɓe ɓen ta hulu, kono haray eɓe hattin kulol ngol. Leydi ndin ko leydi sariya. Haray ko goonga o kambi o natta yimɓe ɓen, o wowlii ɗo fii wano 11 millions et quelques personnes wonɓe ɗo, fewndo ɗo o ɓurii ɗum. Haray a anndi sariya no woodi waaliiɗo mo faalano impliquude, juge ɓe goo bloqué mo. Jooni non on procédure hari no waali, si o immitike ɗo kadi, wano si o jooɗike ɗo, himo mari ko ɓe innata executive order. Ça fait ordre exécutif quoi. Ko tawata sariya no newnani mo yo ƴettu, o siiña ɗum ɗon, ƴette e sariya. Ɓe waɗa. Kono non, haray ko homɓe ɗum ɗon ɓurata hulɓinanaade? Ko mo maraa keesi immigration, hara maraa, alaa e procédure few, on no mari problème. C'est-à-dire, ko raɓɓinɗingol, arɗo ɗo, haray hande o appliquaali kaydiiji makko, alaa junngo justice, himo ɗo tun, ɓe anndaa fii makko. Wano sifa on ɗon no mari problème. Deuxièmement, no woodi kadi woɓɓe arɓe ɗo, ɓe naatii ɗo, kono ɓe anndaa ko honno ɓe naatiri, honde sey ɓe naati. Anndi ɓe maraa document fuu hollay ɗum ko honno ɓe naatiri ɗo, ko honde sey ɓe naati. Ɓen ɗon no mari problème. Troisièmement, no woodi yimɓe wonɓe ɗo waɗuɓe crime. Ɓen ɗon no mari problème. Quatrièmement, no woodi yimɓe waɗaaɓe déportation, kono ɓe jaɓaali yaltugol. C'est que ɓen ɗon, ka raɓɓinɗingol ɗon kadi, ko yawɓe ñaawoore heɓaali, ɓen na jooni no ɓe yaltu leydi ndi, ɓe saloo yaltude. Ko ɓen ka. Voilà. Ɓen ɗon kadi no mari problème, yeah. Jooni non fii ka yimɓe sakkitiiɓe arde ɓen rewi ka laawol. Anndi ɓen ɗon ko bonnuɓe sariya tigi. Kono haray ko laamu ngun tigi newni e ɓe naatu. Ɓe ƴetti ɓe, ɓe jonni ɓe document fii waɗugol ɓe procédure. Jooni non wano fuɗɗiiɓe waɗanaaɓe hara ɓe jonni cas maɓɓe on juge. Ɓe gaynaali ñaawude, ɓen ɗon maraa huunde ko hula. No woodi woɓɓe, ɓe naadii kaydi, ndi yahii ka immigration. Kono ɓe addanaaka ñaawoore taw. Ɓen ɗon kadi ta ɓe hulu. Ko honno piiji ɗi yaarata? Anndi déjà kala naaduɗo kaydi ɓe jaabii mo ɗo, haray a woni e processus. Haray e procédure no innoton non en français. Procédure. Donc, haray a duwaaka hulude. Jooni non, ko honɗum woni problème on? Ko lanɗo on waawata waɗde? Imo waawi ƴettude juge ɓe, o ɓeyda e juge immigration, o ɓeyda officier ɓe immigration, fii e ɓe yawno. Si ɓe yawnii non, imo waawi waɗude wano naatirɓe ɓen ka keerol ɗo, fii ta ɓe jonnu ɓe kaydi. Kono si tawii cas maa on ko sérieux, ino wona ɓe jonnaali ma kaydi, ɓen ɓe jonnete ko wiyetee withholding of removal. Ça fait, a wonay ko woni ɓe nattataa ma. Kono ɓe jonnataa ma kaydi haa heɓa green card. Donc haray arɓe ɓen ɓurɓe ɓen, si o ƴettoyi sariya ɗo, ko ɗum ɗon o waɗoyta. Parce que o faaltaake ɓe jonno kaydi. Donc, parce que si tawi tun a woni e procédure, ɓe waawataama nokkirde ni tun, a bonnaali sariya on ɓe natte. Haray na yimɓe ɓen kadi hulɓine, maa ɓe hula haa feƴƴiti. Haray immigration ko non yaarata, ɓe arata tun ɓe jilo maa ɓe naada. Ɗum ko goo. Deuxièmement, a anndi o ƴettuno programme hara étatji ɗin o yiida e gouverneur ɓe ɓen. Ɓe jonna ɓe accès e police on, hara police on wallitoto immigration nanngugol yimɓe. Anndi ko ɗum ɗon ɓe bloquenoo mo. Donc anndi non himo jogii procédure mo faalaa waɗde sifa ɗum kadi. Kono non étatji no woodi ɗi jaɓantaa mo ɗum. Wano surtout ka état, ok, wano East Coast on, ƴetten East Coast, wano iw Washington, Maryland on, haa naɓi New Hampshire, Maine, telen Boston on to, telen on ton fof, yimɓe ɓen hinaa e hulu haa, parce que anndi ɓe konti ɓen ɗon, ko ɓen ɗon woni e wernude hoɓɓe, ɓen ɗon jaɓanaano mo ɗin piiji, miɗo tanƴini kadi ɓen jaɓantaa mo ɗum. New York, New York non. Ko New York, ko East Coast. New York no tawa. Anndi, si mi inni iw Maryland on, ari Pennsylvania, Connecticut, New Jersey, Maine, New Hampshire, Massachusetts. Ɗin non fof fayda ko démocrate. E ɗin ɗon ko East Coast. Ɗin ɗon no konta ko jaɓuɓe wernugol yimɓe, ko ɓen ɗon kadi laamu ngun salii jonnugol mo accès fii yahugol nanngira ni yimɓe si tawi a mara déportation, a waɗaali crime. Wande ko fewno mi signala New York, ko tawde ko ɗo yimɓe ɓe ɓuri ɗuuɗde. So woli o ɓanginaali ɗon, ɓe hulay. Ok, New York no tawa e mum, ɓen ɗon ko East Coast on, ça fait ko fii raɓɓinɗingol. Jooni non, ɓen wonirɓe ton fow, ko honɗum ɓe duwa reenagol e mum? Crime. Crime yiɗi ko reenagol e mum maa piirugol ka laawi, haɓida e yimɓe. Hiɓe duwa reenaade. Ɓayno woɓɓe maɓɓe no yiɗi piiro. Ok. Wano buy e maɓɓe miɗo anndi toon no jokki o affaire delivery. Haray ko ɓe respecte sariyaaji ɗin, parce que a anndi o menace e ɗin étatji ɗon fof fii wonde o jonnataa ɓe jawle ko ɓe duwaa kon si ɓe jaɓanaali mo faale makko on. Donc haray wonirɓe ton ɓe ɓe reeno. Donc wano Midwest on gaa, ko honto tun on tigi waawata wonde hara mara problème moƴƴa ko Illinois. Donc ko lutti kon fof haray no hulɓini, down south on kam fof no hulɓini. Down south, ɗum ko wano Texas, Florida. Texas, Florida, Tennessee, Georgia, wano South Carolina, South Virginia. Ɓee ɗoo fof no hulɓini Kentucky haa ardi dow ka Midwest ga. Jooni non wano West Coast ton, California, Oregon, Washington State, ɓen ɗon kadi no wayi wano New York. Ɓen. Donc haray hinaa e yimɓe ɓen hulu hulɓine kadi haa. Ko mi toroto e jamaa yo ɓe teddin tun sariya on, ɓaa tun ɓe naadii kaydi ɓe jogii resiiji maɓɓe ɗin. Hay immigration ari ma police ko ɓe lanndotoo ko identification. Si a jonnii ɓe identification, a jonnii ɓe kaydiiji ma immigration ɓe yi'i, ɓe waɗataa ma e huunde. Ɓe nanngataa ma, ɓe nattataa ma. Ko si tawii a maraa huunde ko hollaa ɓe ko tawata ina e procédure, ɗum ɗon feere alaa no ɓe nannga on tigi. Ok. On faami ka? Yeah, mi faami. Haray ɗo on e faamike. Ɗo on faami. Voilà, on vient de suivre monsieur Lanzoba, un monsieur qui est vraiment au service de la communauté guinéenne ici aux États-Unis. Et voilà ce qu'il disait ici en pulaar. Et il tenait à informer aux gens de ne pas avoir trop peur, parce qu'il y a beaucoup qui pensent que du fait que Trump est venu, alors il va rapatrier les gens. Ça a été sa campagne. Et on sait que Trump n'a, déjà, depuis son premier mandat, il n'a jamais mis pied en Afrique, à ce que je sache, et il n'a invité que, je crois, deux présidents noirs ici aux États-Unis à l'époque. Donc, c'est juste pour dire que lui-même, il a dit que, c'est-à-dire, il ne considère pas, il ne nous considère vraiment pas. Mais maintenant, c'est pourquoi nous essayons, nous aussi, de se valoriser dans ces pays et essayer d'avancer. Maintenant, revenons sur ce que monsieur Lanzo venait de dire. Que personne n'ait peur, parce que ceux qui sont rentrés par Nicaragua, beaucoup pensent qu'il va essayer de les rapatrier. Et ce qu'il disait, si Déjà, ton dossier est au niveau de l'immigration, faut pas avoir peur. Parce qu'ils ne peuvent pas venir seulement te prendre ici et puis te ramener. Maintenant, les gens qui peuvent être vraiment fragiles à cela, c'est ceux qui ont été jugés dans ce pays et on les a dit de sortir, de quitter le pays, c'est qu'on les a refusé le papier, on les a dit de sortir, la déportation, et qu'ils ont refusé, ils sont restés là. S'ils arrivent à les retrouver, ils vont les ramener. Ou des gens qui font souvent des crimes. Et c'est pourquoi il a profité pour conseiller à tous nos compatriotes qui sont dans ce pays, évitez les bagarres, évitez les faux problèmes. Donc, et surtout ceux qui sont dans les zones, par exemple, comme New York, comme Boston, comme aller comme ça jusqu'à New Jersey, Maryland, et tous ces États-là, Philadelphia, souvent sont protégés parce que les zones démocrates, par exemple, eux, les gens n'acceptent pas qu'on prenne des citoyens comme ça, les rapatrier, les ramener sans fondement. Donc, c'est pourquoi il demande aux gens vraiment d'être trop prudents et surtout éviter les problèmes. Ceux qui font surtout delivery ici à New York, parce qu'ils sont très nombreux, les jeunes, courage à eux, force à eux, mais c'est de respecter aussi le code de la route, éviter des problèmes, faire vraiment du sérieux. Donc, éviter d'ôter la vie des citoyens ou bagarrer jusqu'à faire du mal à quelqu'un, parce que s'ils arrivent à te prendre et que tu n'as pas de papier, tu auras encore des problèmes. Voilà en quelque sorte. Je ne sais pas si j'ai sauté quelque chose, mais j'ai juste voulu faire un petit résumé. Oui, monsieur Langeau. Gasi jooni e ko ɓeydi e ɗum wano ɗi biisiji ma train e balɗe ɗo mi yawno New York mi yi'ay yimɓe buy faalete ƴawgol hara yoɓaali. Hara yeɓe reeno e ɗum fewndo ɗo. Mi torike yimɓe ɓe mbaawi mo ɓe no heɓude seeɗa yoɓu transport. Kala ko tawata impliqué ɓe, yo ɓe reeno e mum. Ɓe wattana yiila. Deuxièmement, haray miɗo torii mo bee marɗo abukaajo. Piiji buy hiɓe humpa. Haray yo ɓe yiidu e abukaaɓe maɓɓe ɓen, ɓen ɗon ɓurta ɓe jonnude directive ji no ɓe yaara. Hara ɓe jentaaki tun ko yimɓe wowlata ka yaasi. Hay min fayda hinaa e ɓe hoolo fow ko mi yeetotooɓe kon. Haray avocat maɓɓe on si yewtii ɓe, yo ɓe jogito ɗum ɗon ɓuri piiji ɗin fow. Haray ɗo min ko mi yewtata ɓe ko, ko mi haynii kon e ko mi anndi kon waawa yaade quoi. Haray non kono hinaa yo ɓe hulu no ɓe nanirta non. Eh là là. Voilà, il venait encore de dire, parce qu'on sait, il y a des petits Keita là, des petits Souma ou des petits Barry qui sont très malins. Ils pensent être malins plus que tout le monde. Ils aiment voler, par exemple, les trains pour emprunter le train ou les bus, d'éviter de voler. Parce que si on vous rattrape, des fois, ça peut être très compliqué pour vous. Donc, faire le petit malin, monter dans les bus sans payer. Imaginez là où tu dois payer 2 dollars, 3 dollars. Quand on te prend, on te taxe 200 dollars. Et c'est des choses, c'est pas bon dans ton record. Voilà ce qu'il voulait vraiment nous dire. Et encore une fois, que personne n'ait peur. Si ton dossier est au niveau de l'immigration, dans les mains d'un juge, tu as un avocat, reste tranquille, continue ton travail. Ils vont pas te rapatrier. Prions Dieu que le jour où tu vas rencontrer un juge, qu'on te donne le papier. Haray, Monsieur Lanzo, on jaaraama fota, mi sikki ɗo haray faamike yewtere nde. Ya, ko ɗon woni anndi ko mi faala ɓeydande ɓe ɗon, haray yo ɓe faamu. Kala mo naadaali dossier, yo anndu ko yo geru kisan ɗum ɗon naata. Parce que si naataali, anndi ɓen ɗon ko ɓuri kon ko officier ɓe ɓe yiidoyta. Anndi non, sariya makko on ko e hoore officier ɓen marsoyta fii, e ɓe inni a yaw présentoɗaa, ɓe nanngirte ni, hara ɓe accitataama. Jooni non, anndi fayda ɓe yimɓe ɓe wowlata o nattay, budget Amérique on tampa e muɗum, parce que ko 88 billion dollars, 88 milliards de dollars ɓe dépensata par an. Si ɓe inni ɓe natta e ɓe yimɓe ɗo fof, donc ko huunde nde weloytaa fii. Kono si a respecti sariya on, haray c'est très bon, haray ko ɗum ɗon mi mari ko mi waajo yimɓe ɓen. Kala kadi humpaaɗo piiji goo ton ko tawata mi waawataa wowlude ka mbatu ɗo, haray haɗataa yeru jogiiɓe numéro, hiɓe waawi mi noddude. Anndi ko mi ɓuretee henndeede ko iw 0 heure jemma haa 11 heures bimbi quoi. Awa ɗon no on communiqué numéro mo, mi on to ɓe sonjoyan. Parce que d'accord, no sonja. Innugol no walla men ɗo. Parce que yimɓe ɓe no sonji, iye, men ɗo to message ke na mi jiɓo ɗo e hoore am. Franchement, mi jiɓo on mbo mi jaaboto. Jooni non, jonne ɓe ɗo, ɓe fof maɓɓe ɓe nana. Ka si a anndi ko woni tun, anndi na e on tigi noddu sukkina. Si a noddi une fois, deux fois, mi ƴettaali, accay ɗon, si min mi yoyi, mi nodditay on tigi. Haray numéro an on ko 347 245 49 51. Haray si no woodi ko humpaɗaa, ɓurɗaa humpaɗaa, hara a faamaali ɗoo, hiɗa waawi noddude, kono mi inniri non, si a noddii une fois, deux fois, mi ƴettaali, accu ɗon, si mi yi'oyi ko nodduɗaa ko min mi nodditete, hara fewndo on saa'i miɗo hettani, mi heɓa no mi yewtira on tigi. Ok, haray on jarama fota, Monsieur Lanzo, haray mi sikki ɗo jama on faami. Et aussi, il a dit quelque chose que j'ai oublié. Vous, déjà, il y a certaines personnes ici, depuis qu'ils sont venus, ils n'ont pas encore engagé leur dossier. Et c'est très grave. Essayez d'engager vos dossiers pour que vous soyez dans le système. Sinon, ça pourra vous coûter cher. Et je prie Dieu que tout puisse se passer bien pour tout un chacun de vous. Haray on jarama, Monsieur Lanzo, so tawi on alaa ko ɓeydi. Mo Tijaani, yaafo seeɗa, anndi woɓɓe noddii lan kadi inna no yi'i rewɓe ɓe faalaa jommbindirde fii kaydi. Haray ɓeyditanngol ɓe ɗon, hay si tawii ɓe heɓii mo ɓe jommba, haray ta ɓe aniilu dossier maɓɓe immigration haa ɗun ɗaa hettoo. Si ɓe aniili ɗun ɗaa, ɗun ɗaa hettaaki, a anndi kala han si ɓe heɓiroya kaydi, ɓe tawete nanngeteeɓe ɓen. Yo, awa. Awa, yette bari ɓe, on faami ɗon kadi. Haray, on jarama, Monsieur Lanzo. Albarka buy. Merci beaucoup. Bye bye. Merci, bye.